C'est les larmes aux yeux et les visages fermés que les familles des victimes viennent ici. Elles viennent parce qu'elles n'ont plus de nouvelles de leurs proches et elles espèrent les retrouver, ou au moins qu'elles aient pu être identifiées, peut-être après être passées par les différents hôpitaux andalous qui s'occupent de la tragédie. Certains n'auront pas de réponse et devront aller à la Guardia Civile pour faire des tests ADN. Tous ici se demandent ce qui a bien pu se passer. Un accident incompréhensible pour le ministre des Transports espagnol, Oscar Puente, puisque pour lui, les voies sont en bon état. Elles ont même été rénovées au mois de mai dernier. La compagnie italienne de train Irio a fait tester le train accidenté et tout était conforme. Alors l'enquête se poursuit, mais ici, l'attente est douloureuse.